Mae'r prosiect rhyngwladol yma yn archwilio effaith cyfieithu ar y pryd a'r achosion llys yng Nghymru. Mae cyfieithu ar y pryd yn rhan ganolog bwysig o achosion llys erbyn hyn, ers deddf yr iaith Gymraeg. Mae gan dystion a diffinyddion yr hawl i ddefnyddio'r Gymraeg, i ddefnyddio ei dewis iaith yn y llys. Ond does dim gwarant y bydd barnwr na rheithwyr Cymraeg wrth gwrs. Felly mae angen cyfieithu ar y pryd. Ond beth ydy effaith y cyfieithu ar y pryd? Beth ydy effaith y cyfieithu ar y gwrandawyr? Ac a oes ffyrdd o wella'r profiad i'r gwrandawyr, y rheithwyr, staff y llys a'r cyfieithwyr ei hunain? Fe ddechreuodd hyn yn 2020 gyda chynllun peilot. Wnaethon ni gynnal gweithdy theatr fforwm ac ailadrodd gweithdy tebyg wedyn. Amcan theatr fforwm yw rhoi hyblygrwydd i'r rheini sy'n cymryd rhan. Maen nhw'n gallu ymateb i'r sefyllfa a gwneud awgrymiadau yn hollol rhydd. Fe wahoddwyd cyfieithwyr proffesiynol, cyfreithwyr, fe ddefnyddiwyd actorion i chwarae rhannu'r tystion ac fe ddefnyddiwyd aelodau o'r cyhoedd fel y rheithwyr. Ac yn y ffug achos llys yma, fe arbrofwyd wedyn ar cyfieithu ar y pryd, gan newid y dull, gan amrywio lleoliad y cyfieithydd, a gofyn cwestiynau i'r gwrandawyr a'r cyfieithwyr am eu profiadau nhw fel rhan o'r broses. Yr hyn a oedd yn unigryw am y prosiect yma oedd y cyfle i ddod â thair adran at ei gilydd ar draws y brifysgol, sef y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd, y gyfraith athroseddeg a seicoleg. Felly fe roddodd hynny gyfle i ni ystyried sawl agwedd ddiddorol a gwahanol ar y prosiect, gan gynnwys yr agwedd gyfreithiol, yr agwedd seicolegol a'r agwedd ieithyddol wrth gwrs. Roedd sawl canfyddiad diddorol. Yn gyntaf, mae lleoliad y cyfieithydd yn yr ystafell lys yn arwyddocaol, ac mae hynny'n gallu amrywio yn sylweddol o le i le ar draws Cymru. Yr awgrym oedd y byddai bwth cyfieithu yn ddelfrydol, lle mae'r cyfieithydd yn gallu gweld yr unigolion y maen nhw'n cyfieithu ar ei rhan yn glir, a lle mae'r cyfieithydd hefyd y tu fas i feddylfryd yr rheini sydd yn gwrando. Maen nhw'n canolbwyntio ar yr unigolyn sydd yn siarad yn hytrach na'r cyfieithydd. Yn ail, mae cyfieithwyr wrth gwrs yn cael eu hyfforddi i weithredu mewn llysoedd yng Nghymru, ac mae barnwyr hefyd yn derbyn hyfforddiant, ond ydy'r rheithwyr, y rheini sydd yn gwrando ar y cyfieithiad, ddim yn derbyn unrhyw hyfforddiant penodol ar hyn o bryd am y broses gyfieithu. Ac nid tasg o ddefol ydy gwrando ar gyfieithiad. Mae angen gwybod sut i symud yn ôl ac ymlaen rhwng y hyn sydd yn y clustffonau, y cyfieithiad, a'r hyn sydd yn cael ei ddweud yn wreiddiol. Bydd yna rhywfaint o orgyffwrdd weithiau rhwng y ddau, ac heb sylweddoli sut mae hynny'n gweithio, fe allai greu argraff negyddol ar yr rheini sydd yn gwrando. Ac yn drydydd, mae llais y cyfieithydd ei hun yn gallu dylanwadu i raddau ar argraff yr rheini sydd yn gwrando. Er enghraifft, os ydy cenedl llais y cyfieithydd yn wahanol i genedl llais yr unigolyn sydd yn siarad yn wreiddiol, mae'r ymchwil yn awgrymu bod profiad y rheini sydd yn gwrando yn wahanol, ac fe allai hynny fod yn arwyddocaol iawn, er enghraifft mewn achosion lle mae yna drais yn rhan o'r achos. Er enghraifft, os oes yna fenyw sydd yn rhoi tystiolaeth am achos o drais, lle mae ei chenedl hi yn arwyddocaol felly, ac mae dyn yn cyfieithu ar ei rhan, gyda llais sydd yn is o ran ei draw, gallai hynny effeithio ar brofiad y rheini sydd yn gwrando ar yr achos, yn ôl profiadau y rheini oedd yn cymryd rhan yn ein gweithdai ni. Y camau nesaf fydd dadansoddi trawsgrifiadau'r ailweithdy yn fanwl ac yna cyflwyno'r argymhellion i wasanaeth llysoedd a thribwnysoedd ei fawrhydi. Mae yna waith pellach i'w wneud hefyd, yn enwedig o ran dadansoddi effaith cenedl y cyfieithydd a'r gwahaniaeth rhwng hynny a chenedl llais y diffynydd gwreiddiol.